Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta bai papia di un actividad cu lo bai tuma lugar dia seis di april. Por cierto, un actividad organisa pa Movimiento ta Bida, cu ta bai tin un caminata di tres punto sinku y ocho kilometer cu lo start. Un ta bai pariba di Linear Park, otro ta bai pabou na Linear Park. Nos invitado pa awe ta Christine Hintz. Juffrouw Christine Hintz, kende ta representante di Splenda, kende ta un patrocinador di e evento grandi cu lo bai tuma lugar dia seis di april. Laga nos hei un time out cortico asina aki, yo nos bin bek, nos ta conversando cu Christine. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Christine Hintz, representante di Splenda. Christine, bon bini. Segun mi ta bo prome biaha ku bo ta den programa di Time Out, korekto? Si, danki. Kontento ku bo ta hunto ku nos. Tende Christine, kon Movimiento Bida a yega den kontakto ku boso? Wèl, nan hasi un sita ku nos na Marique Capriles, nan a pasa serka mi persona, Haidee ku Rudy. Ora nan a pasa serka mi persona i konta mi e bon bunita proyekto ku nan ta bezig kuné, no solamente e kaminata ku nan tin dia seis di aprel, pero ku henter aña nan ta bezig. Ora ku nan a konta mi, mi no por a keda afó. Mi tabata sinti mi ku mi ègt ke a ta parti di nan proyekto. Great, pasobra ku bo sa nan nan ta nan focus groep ta sinkuenta bai ariba eigenlijk, no? Pero si bo ta altura ku nos poblashon aki un par di aña ta riba sesenta ta mayoria. Korektamente. Dus mas mihó bo informá nan ku nan mester loke nan mester kome, bebe, whatever ku nan mester hasi, mihó pa nan mes i manera di bisa moveshon ta salú. Korektamente Claret, ora ku nan a aserká mi i nan a puntra mi ku ki produkto nos ta bai huntu, mi a pensa di biaha riba Splenda pasobra mi a pensa no solamente E movimiento ta importante pero tambe con bo ta come pa mantene e peso y ora m'a pensa Splenda ta e producto perfecto pa empareha cu e e fundacion aki. Splenda, dicon Splenda y dicon no otro? Suco gewoon. E obesidad tambe ta creciendo hopi na Aruba, no solamente e edad y esaki ta haci cu mi ta pensa cu Splenda hendenan por reemplaza algo den nan cuminda Of algo diario cu nan reemplaza y a caba ta basi un diferencia den nan bida. Y mi ta kere hopi hende ta bebe grandi ta bebe koffie, te y esaki nan ta pone hopi telep di sucu aden. En bes di esaki nan ta usa un Splenda y mi ta kere ta bai haci un diferencia. Pe djadomingo y mi ta imagina mi bo ta bai duna hende nan Splenda pero Nos ta bai duna nan un lemonade. Nos ta bai duna nan un lemonade cu nos ta yam'e e lemonade crioyo. Un awa i lamunchi krioyo. Anto ku ku splenda den Ku splenda. I tambe ku un tiki mint leaves. I esaki ta hasi ke ta duna un smak hopi dushi i refreskante. Mint leaves tin mas kos por no Keda tin nan pa nan keda trankilo ku mi. Wak, mi ta hei great. Mi ta hei great ku boso ta akseptá e sponsorship aki di biaha. Pasobra ku movishon a bira algo na Aruba segun mi nos tin un bintisinko pa trinta mil hende ku ta moviendo praktikamente tur dia. Osea i mas mihó nos dirigí nan, nos tin un nos azv ta bini un kosto asina halto i ami ami ta kere tin prevenshon prevenshon meskos bo ta bisa ku di suku bo por yuda hopi movishon ta un di nan. Sí, nos ta nos ta henter aña nos ta purba di hasi algo ku deporte huntu ku nos produkto. No solamente, no semper nos ta deal hopi ku e hóbennan. Den e kaso ki mi ta haya yudando Fundashon Movimiento pa Bida, esaki ta yuda e grandinan tambe. Dus e ora nos ta deal un Aruba kompleto i esei ta loke ku nos ta moviendo. Esei ta boso meta? Si, esei ta nos meta. Great, great. Kon bo ta, kon bo ta deal ku e hóbennan? Nos ta hasi ku hopi diferente, ku zumba, nos a patronisá hopi di nan eventonan tambe. Nos ta purba di bai ku tur deporte ku tin, si nan aserká nos i si nos wak ku ta algu great nos mes ta aserká nan i purba di ta tei presente na e aktividatnan. Nos a kabi patronisá un ekipo di damas di Britania i nan ta sumamente proud ku nan uniform di Splenda. Si. Tremendo, tremendo. Wèl, pabia nan nos futbolistanan femenino di Britania. Sa un time out kortiko asina ki nos bin bèk. Nos ta kombersando mas ku Christine Hintz, representante di Splenda aki na Aruba. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Christine Hens, kende ta representante di Splenda aki na Aruba. Dia seis di april e aktividat ta bai tuma lugar. Si mi ta dia tres tambe, dos dos dia ta bai ta. Nos a haña nos a haña un notifikashon kaba di Movimiento ta Bira ke ta bira dia seis, dia tres. I tur dos biaha mesun mesun distansia. Dus e hende no ta gusta. Si. Hende gusta move. Si, i nan bo ta wak ku e nan nan kier bai, dus esei. Sigur, sigur. Awor inskripshon ta bai tuma lugar? Entre 31 di mart te ku 4 di aprel na Ibiza bo por inskribí. Na Ibiza, Ibiza ta pabou. Si. Na Idefer, Idefer, ya no e ofisina nobo di Idefer bieu la pone esei. Ma tende boso ta bai tin sorpresa tambe pa di kaminda? Si, nos ta bai tin nos mucha, nos ta bisa nan nos Splenda Girls nan, partiendo e lemonade manera mi a menciona, ban di kaminda, y esaki ta bai duna hendenan un boost pa sigui kana. Mi ta imagina mi di leu bo ta wita nan. Di leu bo ta wak e color gel, Clara. Si, mi ta imagina mi, den loke, den kiko bo ta boso ta bai duna nan e lemonade? Nos ta bai duna nan den un cups chikito y esaki ta just pa nan haya manera un un shot. Ora bo ta cana bo no por bebe hopi tampoco pasobra bo barica ta yen, e ta molestia bo, dus algo lihe. Y na final semper nan ta bai tin oportunidad si nan kier pa bebe mas. Tin mas y tin fruta tambe si mira na final. Dus e ta bai ta bai un yellow party ta bira e ora. Ta bai bira un yellow party, claro. Great, ta great pasobra cu normalmente durante un caminata bo tin e waterposten y bo tin e na ultimo e fruta. Si. E nan ta haya fruta ke cos ei. Pero ora ki nan tin banda di e waterpost tin cheerleader tambe. Bo ta great. Tin cheerleader, Claret, y bo tin cu motiva y haci e cos leuk. Mi ta kere mas cos tin, tin ora mas hende nan ta gusta y mas nan ta bai ta presente. Sigur. E actividad pa motibo di cheerleader ki mesora ta bai hala hende. Bo ta bai wak, bo ta wak kere mi. Pasobra cu conociendo deporte aki na Aruba, masha poco deporte ta haci algo fuera di nan deporte. Ma mi si tin baseball, nan ta pensa caramba ki mi por haci na stadion pa tene hendenan contento prome cu wega, mi ke pensa riba tailgate na Merca, manera cu tin na Merca, prome, durante y despues. Pasobra por ta cuestion di sinta plania y wita kico bo por haci. Kiko te fondonan ku bo tin na pa traha ku nel. Pero por, mi ta kere ku por i pasobra ku e nos merkado deportivo awendia bo no por basa solamente riba e deporte, bo tin ku hasi algu pafó di deporte pa hala hende. I sin e sponsornan e konan ki no ta posibel i mi ta kere esaki ta loke nos a purba di hasi pa pa Fundashon di Movimiento ta yuda nan pa nan tin nan meta kaba, nos ta just yuda nan yega einan. Nan yega, juist, ku ta bunita. Sí. Bunita, bunita. Mañan bo sta bati riba su pecho ei. Nos ta un parti di e éxito di e fundashon aki. Ku ta e ta permiti di bira algu grandi. Sí. Mi ta spera ku por bin regulashon riba esaki. Pasobra regulashon ku mester bin leinan ku mester protegá e grandinan. Sí. Pa bo haya bo ku un wildgroei ku tur den tur skinda bo ta haya bo hende ta duna zumba bo ta duna esaki sin ta sin tin e preparashon adekuá. No, i esei ta loke ta grei di Fundashon di Movimiento na ku nos henter añanan ta bezig I hende tur sertifiká, tipo no? di les, hende Tur, sertifiká. juist, Sí, juist. Ku ta sí. hopi importante. Ku ta Sí. hopi, hopi importante. I esei tambe, Claret, nos a duna oportunidat pa un persona gana den komienso di aña su partisipashon pa e deportenan ki den durante aña, huntu ku Splenda. Serio? Ora nan a inskribí, nan ta tin e chèns, i mi kier sa nos a kis di tur e hendenan ku a inskribí, un hende ku nos a kubri nan inschrijfgeld, manera nan ta bisa. Great. Sí. Hopi great. Televidente, wow. Boso ta bai ta tur dos djadumingu seis djes tres? Sí, Clara. E actividad di Movimiento ta Bida, dia seis di april, cu ta cuminsa na Linear Park. Esun di ocho ta bai ariba, esun di tres y mei ta bai abao bin bek. Ta bai tin actividad extra e biaha kinanan. Si bo wita poco mucho moe para banda di caminda ta parti lemonade cu Splenda den automaticamente. Loke nos yama nos cheerleadernan ta bai ta para banda di caminda pa duna un tiki mas ambiente cu loke ta bai tin dia seis cu dia dies tres di april venidero aki na Aruba na Linear Park. Christine mi tin cu felicita bo, gradicido pa loke bo ta haciendo akinan. Wak tur loke hende bo hinca un granito pa deporte. Ei ta great. Bo ta yudando hende, bo ta poniendo hende bira mas konsiente ku kon kon nan biba saludabel. No, i danki na Claret tambe pa e espasio i tambe pa kontribuí na e deporte. Semper na orden. Anything, anytime, laga mi sa. Si. Danki, Debe. Danki. Thanks.